Окей, еңі де тұрып, сіз мәмітті күтіп тұрайын, қазу қап шықан ана. Бұл, оке. Әпті енді бұл. Келер, күшті төртті балон қойып көтедім, қане? Бой, әке жоң, тұба қылдым. Білмейм ама, балонны түшінмесам. Шына қайам, өзіз көрлікке сомайын, біләмәні, пәс ойладан шыққансын. Шы төртті балонны пүл керек болса, берардым өзім. Айым, әмі келдіңіз, қане? Әке, тиіпнеймі? Нема қарасын, мынаға бақыр шақа қылы, қаманы өзі қарады. Білмейманды отты кү? Өзі үзі гараж үз болса, ұшақ қау бар қойын әсілер үзі? Мәңге қары, жа қатынығыны яңын аладыған бұқ қапсаңмы? Керей бұсы, әхләтіем, қоген нәрсәсіем шөтті тұрады. Шыны біліп әген. Неш бұл тұрады үші балыңыз, мән берем ә? Бер әсәне, машинамы сатқан мән, үші балыңы болмыз 200 долы кәмі қақсап ұлатты. А, оғылым, не сықыл бұтырыпса? Не, боларымы сағындым ана. Е, қарчылы өлсін, есімнен шық қапты. Үші балонны есті түкшіліге мансат бар ұдым, болы? Қолы, ман пакешке зейіне болғаны бұна, дізге ескі, хеч кім тақымы әпті. Бұлы дегені төрттәшкі кезмейін беремі. Майлы, олы қау, болым. Бәр біргем әнті чәң басы өтіпті. Қолы, жан, ескі қара дегеніз болсы ем, етуірің газлы болсы, олы ма, қап ма? Тұруңынна, келінімің енді барып қап кеген. Сағыншы, келінімге. Анам сату барып тіледіп, гәпіріп үрмәген, тілі әні ұзың боп үрмәсін. Әні күні, ескі түскі келуді. Ой, жан, бәлінің сату барды ұшанге. Күн мәні, неме дұлсан сән? Үйәлмейсәм, анам үтіқімәт қылышке. Бар, яқал, нәрсенің еқшіргенде кет бар. Еттәгі пәз. Қоплап, сон, ә? Енді қары гелім рост. Өчін ісімді қадырыңгізден, йоқ мән артық. Aslida bir o'yin bo'lgan g'avg'olaringizda va aslida bir g'avg'o bo'lgan o'yinlaringizda. Chirkin ishlaringizga oshno etmang meni. Ko'z yoshlaringizga da ishonmaman ortiq. Yolg'on tasalliga ham ehtiyojim yo'q. Yo'q odamga xohlagancha hukmdor bo'ling.